Kena iqoqo, vei keda tale na noda Serelak, vei kemuni meda nanuma vata mai, da lako vata kece, sega ni veitiko na noda soma ena yakavi nikua. A tega ni sere, I'm satisfied with just a cottage below. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa, vaka kina vei kemuni na lalai. Kemuni dau veiqaravi, Ana Liganisulu, kau okata me noqu na kalougata ena yakavi vinaka edai, me gusu tale ni veikidavaki vei keda. Daumaka, da kidavaka na vuvale vakalomalagi, eratou veivakayarayarataki tiko mai ena noda dui bula yadudua, veimaroroi tiko mai ena loma ni siga edai, rawa ni da mai sota tale ena bula vinaka ena nona vale na Kalou ena yakavi vinaka edai. Da kidavaka tale tiko ga na ilumuti ni Kalou, Talatala Kaveni, ena gusu i lomalagi tiko vei keda ena yakavi vinaka edai. Da vakabauta ni madrai vakalomalagi sa vakarau tu me da na veiwasei kina ena yakavi vinaka edai, na veivakararamataki ka na vakarautaki tiko kina na noda bula ena noda waraka tiko na matanitu vakalomalagi. Vakatetea na vosa ni veikidavaki vei kemuni na neimami vulagi ni tiko rawa ena vale ni soqoni ena yakavi vinaka edai. Vei kemuni na dau gole tiko mai ena veibogi, ka vaka tale ga kina vei kemuni na se qai gole tiko mai vakadua ena bogi ni rogo ivunau ena yakavi vinaka edai, lomalagi e kidavaki kemuni. Vakatetea na vosa ni veikidavaki vei ira na wekada era sema tiko mai ena live stream ena yakavi vinaka edai. Duidui ni vanua ni sema tiko mai kina, na veiyasai Brisbane, na veiyasai Queensland, Australia, Niusiladi, na veiyasai vuravura, mai Viti, o ni sa kidavaki tiko ena yakavi vinaka edai. Da kidavaki iratou tale tiko ga na matasere, ratou tiko e dakuqu ena yakavi vinaka edai, vinaka vakalevu na kena vakayagataki tiko na taledi, na kena wasei tiko na vosa ni Kalou, ena vaka kina na nomudou vakaitavitaki kemudou tiko ena soqoni ni rogo ivunau. Tu na veivosa ni veikidavaki e ganiti ka matau mo ni kidavaki kina ena yakavi vinaka edai, ena kena yawa sa rawata rawa vei keda, sa vakasakataka na kena levu. Ni bera ga ni mai cava na noda masu ena yakavi vinaka edai, au na sureti iratou na matasere me ratou na vakaraitaka na itukutuku e tiko ena nodratou sere vei keda. donu sara na sere, vanua ga eda dabe tiko kina me loloma na noda, me dua na noda masu. Keimami vakavinavinaka Turaga ena yakavi edaidai ni serauni keimami vata na nomuni loloma. Keimami yaco sara mai kina ena valenisoqoni ena yakavi edaidai. Na sa vakalevu Turaga na nomuni maroroya na neimami bula me rawa ni keimami mai sota tale ena yakavi edaidai. Sa vakavinavinakataki Turaga na nomuni yalodina tiko ki vei keimami. Dina ga ni levu ni gauna keimami dau tara beka bale kina. Na vakalevu Turaga na nomuni tubera tale mai na bula malumalumu oqo me keimami mai rogoci kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga na nona bula na nomuni talai, talatala Kaveni, ena nona na wasea tale tiko Turaga na kakana vakalomalagi ena yakavi edaidai. Keimami sa masuta tale Turaga na nomuni Yalo Tabu ena veivakadeitaki, veivakatawani sara tiko na nona bula ena kena wasei sara tiko na nomuni itukutuku ena yakavi edaidai. Nanumi ira na nomuni tamata era sema sara tiko mai ena biau ena yakavi sara nikua, e vei na vanua era tu voli kina. Dredre cava e sotavi tiko na Kalou. Keimami sa masu na nomuni vosa ni na kauta sara tiko mai na vakacegu ena nodra bula. Ka vukei vakatautauvata sara tiko na neimami bula ena yakavi edaidai. Tau sara tiko na nomuni vosa ki na kena qele dina me tubu ka kadre ka vuavuai vinaka. Ni vosota sara Turaga na neimami malumalumu. Keimami sa vakanamata sara tiko vei kemuni ena yalo vakavinavinaka. Keimami masu sara tiko ena yacamuni Jisu na neimami isoro sa neimami iVakabula. And welcome once again to our continuing session tonight. Another factor that contributes to premature cell death, premature aging and disease is called telomere shortening. Telomere is the end cap of the DNA strand. When it shortens, the cell somehow loses the code to replicate new daughter cells. It dies prematurely. And one of the known factors that contribute to that is the absence of a nutrient called resveratrol. Now, resveratrol is found heavily in the skin, the black skin of black grapes, blackberries, and blueberries. Now, I'm going to show how to clean these grapes before blending and prepare a nutritious meal that promotes telomere health. And so, here we have baking soda in warm water. That's baking soda. And then 3 tablespoons of white vinegar. That's plenty. Just stir this around, and then the black grapes are going in here. I'm going to soak it for 5 minutes and then rinse it with running water before I go ahead with this very nutritious, delicious, palatable, health-promoting meal. Thank you. This is soaked and then rinsed. It's all clear and clean. It goes straight into the blender. Remember, it's the skin that we want to get and derive all the benefits from. Pinch of turmeric is going inside with that. some goji berry. So I have some soaked goji berry here. Potentiate the antioxidant mix. And then I'm going to add some soaked raw cashew nut to give it a creamy texture. Two dates is going inside also. And then after the blend, I will squeeze a lemon to go with it. Notice I'm not going to add any water. There's plenty of liquid in the grapes. And let's just begin slowly. A meal that is health promoting when it comes to telomere health, preventing premature cell death, aging, and disease. There you go. While the cells are still kicking, you can dive straight into it. Your body will be ever thankful. And when health is promoted, it is the way your body says, "Thank you. Thank you for giving me the best environment that I can optimize function and glorify our Heavenly Father." Thank you, Lord, for this meal. Thank you for the blessings that comes with it, so full, so rich, and free. In Jesus' name, amen. You can never go wrong with a rich meal as such. It will go far. And so it is important when we go on this journey that we get the best of the right equipment. Here we have the Breville juicer. Good as new, I got this for $20 at the marketplace. They're about a bit over $100 brand new. I have a Vitamix that liquefies and pulverizes, moleculises the nutrients ready to be absorbed straight away. So if you have these two, you can never go wrong. We have practically demonstrated how to prepare, how to wash, and the mix of antioxidant, anti-inflammatory, and the final one, telomere health. It is as simple as that. And as you take this journey, transition smoothly, one step at a time. And may the Lord bless as we head together in this journey. Let's just close with prayer. Heavenly Father, thankful for what we have been sharing together. I pray that we will depart and allow things to begin in our lives in the way that you will be glorified. A God-glorifying people preparing for your soon return. Thank you, and I ask all these things in Jesus' name. Na nona veikanivi na Kalou ena noda bula tabu yani na tamata. Eda na vulica tiko kina e dua na iulutaga levu, e ulutaga e matata tu vei keda ena iVolatabu, ka lutu mai ena gusu ni noda Turaga o Jisu Karisito. Ena nona veibutaitaka, na siga ni nona lako mai, me tautauvata ena ka yaco ena noda gauna. Sa dua na noda masu. Jiova na neimami Kalou, keimami tacaka tale vei kemuni ena bogi edaidai na vakavinavinaka na Kalou ni rawa ni keimami mai sota tale. Vinaka vakalevu na nomuni vosa keimami sa veidovi tiko mai kina. Au sa vakanuinui ni oni na vukei keimami tale ena bogi edai, vakavulici keimami. Oqo na neimami masu ni kerekere vei kemuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka tale na veiwekani, marau ni da mai sota tale ena dua tale na bogi, ka sa vo tiko ga e dua na bogi ka kena iotioti ena loma ni rua na macawa. Da marau, da vakavinavinaka vua na Kalou na Yalo Tabu ni rawa ni vakavulici keda tiko ena so na itukutuku bibi ka veivakauqeti tale ga, veivakavulici ena ilakolako eda lako tiko kina oqo, ni da vakabauta sa voleka dina mai na noda Turaga o Jisu Karisito. Eda na tomana tiko ga mai na itukutuku eda sa raica ena nodratou sa mai veivakadeitaki tiko na vuvale nei Noa. Sa vakayacori na sokalou. Da vakavinavinaka tale ga ni sa veivakadonui na Turaga ena ilakolako ni dua na vuravura vou, koya sa tadola vei iratou na vuvale oqo. Levu na lesoni bibi eda tara mai kina ena bogi ni da sa nanamaki tiko ki na nona lesu vakarua mai na Turaga se na nona matanitu vou, koya sa lai vakarautaka me baleti keda. Au na via wasea tale na bogi nikua na bibi ni sokalou. Ena vakanananu ni ka e vola na tui o Solomoni ena Dauvunau na wase e 3 na tikina e 11. Vaqo na ka e kaya na tui oqo o Solomoni: Sa cakava na ka kece me rairai vinaka ena kena gauna. Ia sa vakatikora ki lomadra na gauna ena sega ni mudu. Sa sega kina na tamata ena kunea rawa, sa kunea rawa na cakacaka sa cakava na Kalou mai na kena ivakatekivu ka yacova na kena ivakataotioti. Da raica i ke, ra veiwekani, na ka e gadreva tu na Turaga me raica vei keda, me rawa ni da dina tiko vua, ka da rawa ni vakasemata vata na ka e vakadeitaka tiko vei keda na tui oqo o Solomoni, ni Vakasama ni sokalou se na vakasama ni noda qarava na Kalou ena sega ni vakavulici kina e dua. Sa tei vakaoti tu na gagadre ya na Kalou ki na lomada. Ka da rawa ni veivakadeitaki ni sokalou e tiki ni noda bula tabu ena tamata ena veisiga. Na sokalou e vuravura tale ga ni bula ki na veitaba ni bula kece ga, se o qase, se o gone. E rui bibi ni da veivakadeitaki tiko ga ena iotioti ni gauna oqo, vakauasivi vei keda eda veiliutaki tiko ena veivuvale. Ia da marau, da vakavinavinaka, ra veiwekani, ni Kalou sa vakalougatataki keda sara vakalevu ena veiyasa ni bula kece sara, ena veitaba ni yabaki eda lako sivita mai. Eda rawa ni ra sarava lesu tiko na nona veivakalougatataki na Turaga. Sega wale ga ni o koya na ka eda raica, ni sa tei vakaoti na gagadre oqo na Kalou e lomada. Eda vakavinavinaka ena nona vosa, koya eda rawa ni veivakadeitaki tiko kina, ni levu tale tu ga kina e sinai tu ena veivosa ni yalayala, ka maroroya tu kina na Kalou vei iko vata kei au. Na vosa ni yalayala oqo, ra veiwekani, e vakarautaka tu na Turaga me isau ni nodra yalodina na nona tamata. O ira era sotava na gagadre ni Kalou me sokaloutaki o koya. O ira vakaio vua na Turaga me kakua tale ni dua era sokalou kina. O ira era sa vakadeitaka ni ra na dina tiko vua na Kalou, se cava na ka ena tao se takoso ena nodra bula, era na sega ni biuta vakarawarawa na Turaga. Na idusidusi oqo, ra veiwekani, eda vulica ena matavuvale oqo nei Noa. Eratou vodo ga ena kena gauna, ka ratou sobu tale ga ena kena gauna. Eratou waraka na ivakaro ni Turaga ena gauna ni nodratou vodo. Eratou waraka tale ga na ivakaro ni Turaga ena gauna me ratou toka tu yani kina ki na vuravura vou. Vukei keda tiko na vakanananu oqo, ra veiwekani, ni sa teiteivaki na Kalou e lomada me solia vei keda na gagadre oqo me da rawa ni na qaravi koya kina ena gauna sa vakarautaki donu kina na nomu vakasama. Ni da raica na iVola Tabu, na vosa, na tui oqo o Solomoni e solia tu vakarabailevu na digidigi vua na tamata. Rawa ni o marautaka tiko na nomu bula ni cauravou kei na gone yalewa. Cakava na ka sa lomamu kina ena nomu bula vakacauravou. Ia dua ga na ka mo nanuma, ni na dua na siga ena sauma na Kalou na ivalavala, se vinaka se ca. Ia ni na yaco mai, ra veiwekani, cauravou, gone yalewa, ni sa takoso vei iko na Kalou, me sa sota donu na livaliva vuni ka teivaka tu na Kalou e lomada, ka sa solia vei iko e dua na itagole ni sala, me vakai koya na gone cidroi sa vakadeitaka lomana me sa lesu vei tamana. Kakua tale ni o qai lokuyara, baleta oqori na gauna vakalou vei iko. Na livaliva oqori, veiwekani, sa biuta tu na Kalou ena noda bula taucoko na tamata. Qai dua na gone e sucu mai, sa veivakadeitaki tiko na tikina oqo, na gagadre ya sa vakaciqima oti tu na Kalou ena nona bula. Ia da vakavinavinaka ni rawa ni cilavi keda, takosovi keda na loloma ni Turaga ena rua na macawa oqo, me rawa ni da dabe vakamalua ka vulica vakamalua na itukutuku koya e ganiti keda sara vakabibi. Baleta na itukutuku ni vuvale oqo e vosa sara ga kina na Turaga, sega tale ni dua na italanoa e tu ena iVola Tabu e rawa ni tomika na Turaga o Jisu me kitaka na vakanananu ni tamata, me ridewa tiko kina na yalona, ka vakavolekata sara mai vua na iyaloyalo ni lomalagi vou ni sa voleka. Ia ke turaga kei na marama, me vaka sa kaya tiko, na loloma ni Kalou, ni sa teivaka o koya na gagadre ya, sa qai tiko na ivola oqo, sinai tu ena vosa ni yalayala. Mai na ivakatekivu me yacova na ivakataotioti. Vosa ni yalayala oqo e sega tale ni baleta e dua. Sa maroroi ga vei koya ena taura donu na itukutuku ka na ciqoma na Kalou ena gauna donu, ka na rawa ni kuitaka na Kalou na nona bula me dabe ena vosa ni Kalou, vakacakulea na vosa ni Kalou, kelivaka na vosa ni Kalou, qai saga me tulega na nona bula, me wakatu ni nona bula me tudei kina. Ena sotava na tamata ya na kalougata ni nona vakatusa se claim-taka na veivosa ni yalayala era tu oqo, ra veiwekani. Kaya vei keda o Paula me baleta na vosa ni yalayala, kaya koya vei iratou mai Korinica, ni sa io na vosa ni yalayala kece ga ni Kalou ena vukuna. Kena ibalebale na wekaqu, na veivosa ni yalayala kece era tu ena iVola Tabu, baleta ni lutu ga mai ena gusu ni Kalou, kaya Paula, e ka dina taucoko. Sega ni dua na vosa ni yalayala e lasu. Era sa vakaemeni tale ga ena vukuna. E tokoni na vosa ni yalayala oqo ni ka dina. O ira na lewe i lomalagi, o ira era dau kauta na itukutuku ni Kalou, era vakaiotaka. E sokomuni vata na nodra vakadinadinataka ni sega ni dau lasu na Kalou ena nona vosa ni yalayala vata kei na yaca ni Turaga o Jisu na Luvena, o koya na emeni. Era vakaemenitaka na vosa ni yalayala ni ka dina. Baleta ni a mai bulataka sara ga na Turaga o Jisu me mai vakavolekataka sara ka mai bula sara vata kei keda. Ka sa sega ga ni vosa, ra veiwekani, e toqai. Sa vosa tale ga, ra veiwekani, ena loloma titobu ni Kalou, e muria mai na Luvena o Jisu Karisito me mai bula sara ga vakataki kedaru. Sotava na kena dredre me qai tusanaka tale, claim-taka tale vua na Kalou na veivosa ni yalayala, koya e kaya tiko o Paula vei iratou mai Korinica ni ka dina. Era vakaemenitaka ena vukuna me vakacaucautaki na Kalou ena vuku i keitou. Ke sa i koya oqo, ra veiwekani, na yavu ni ka me baleta na veivosa ni yalayala era tu ena nona vosa. Ia na taro eda na veitarogi tiko kina ena bogi edai, o cei na tamata, o cei ena doudou, o cei ena bolebole me na tutaka tiko na Kalou ena veigauna kece ga? O cei na tamata, ra veiwekani, ena rawa ni tukuna tiko na lagilagi ni Kalou? O cei e rawa ni kailavaka tiko ni veivosa ni yalayala era tu ena ivola oqo ni ka dina? O cei e doudou me rawa ni tukuna na veika oqo? Ia da raica, ra veiwekani, na ka e tukuna o Joni, ni vola oqo e sinai tu ena vosa ni yalayala. Kaya koya, na vosa ni yalayala oqo sa volai, sa toqai. Rawa ni o wilika tu ga vakaitalanoa. Ia ena dina na vosa ni yalayala vei iko, kaya o Joni, o ira kece ga sa vakabauti koya, sa solia vei ira ko koya me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou, vei ira ga sa cava? Vakabauta na yacana. Sa tiko na vosa ni yalayala. Kevaka e sega ni vakabauti, ena maumau. Qo na vuna, ra veiwekani, sa rui bibi kina na noda vakasucumi vou na tamata. Kevaka eda na vinakata meda bulataka tu ga na bula vakayago, ena dredre vei iko mo tomika na kaukauwa me rawa ni o vakatusa se o claim-taka na vei promises kece era tu ena iVola Tabu. O ira ga era vakabauta na Turaga o Jisu, o ira oqo era rawa ni ra vakadonui me ra luve ni Kalou. Kena ibalebale na wekaqu, na itutu ya mo vakatokai mo luve ni Kalou e sega ni dau soli vakaveitalia. E rawa ni o claim-taka vakavosa, ia ni o sega ni bulataka vakayalo, ka ni rawa, ra veiwekani, na vosa ni yalayala tale tu ga era tu ena iVola Tabu oqo, o na sega ni rawa ni vakatusa tiko na doudou, na tebe ni gusumu, ni ra ka dina. O ira ga na luvena na Kalou, o ira ga oqo era na vakabauta ni ka dina kece na vosa ni yalayala me baleta na Kalou ka ra tu ena nona vosa. Na iVola Tabu, na wekani, E sinai tu ena cava? Ena veivosa ni yalayala. Kakua ni o guilecava ya. Me vaka kaya tiko o Paula vei iratou mai Korinica. Vosa ni yalayala oqo, ra veiwekani, e baleti koya sara ga na Kalou. E ka dina taucoko. Ke o claim-taka, ke o vakatusa ena bogi nikua, ena mai vakadeitaka vei iko na Turaga o Jisu na kena dina. Kaya Paula, na vosa ni yalayala oqo ka koya vei iratou mai Roma. E vosa ni yalayala oqo na kena dina me vinaka ga kina o ira era sa vakabauti koya. Sa veivuke na Kalou ena ka kece ga me ra vinaka kina o ira era sa cava? Era sa lomani koya. Ia na vosa ni yalayala ra tu. Me vaka au kaya tiko, rawa ni da claim-taka taucoko. Ia ena mana ga kevaka sa laurai rawa na veivakasucumi vou ni Yalo Tabu ena nomu bula. O sa ciqoma me mai tiko ga, ka tiko vata kei iko, ka curumi iko na Yalo Tabu ni Kalou. Ni dua na tamata sa lako vata kei na Turaga, sa liutaki koya na Kalou na Yalo Tabu, sa tiko vua na isolisoli ni vakabauta, ka sa dredre me dua na ka me sega ni rawa ni vakatusa ni ka dina. Na vosa ni yalayala oqo, ra veiwekani, ena vakadeitaka o koya lomana ni ka dina tale ga. Baleta o Paula tukuna o koya ni sa vinaka na ka, ni sa caka na ka kece ga me ra vinaka kina o ira era sa vakabauti koya. Na ka kece sa nakita oti tu na Kalou. Ka kece sa vakarautaka oti tu na Kalou ena nona vosa. Me vaka au kaya tiko na bogi nikua, e sega tale ni vakarautaki me dua e nona. O koya ga e vakabauta na Kalou. O koya ga e vakadeitaka ni Luve ni Kalou na Turaga o Jisu Karisito. Ia ra veiwekani, na iVola Tabu e levu tu ena veivosa ni yalayala. Au na saga meu na tomika e vica nikua, ni bera ni da qai lesu tale ena italanoa me baleta na vuvale oqo o Noa. Dua na vosa ni yalayala e biuta tiko na Turaga me baleta na ituvaki ni gauna eda sa na mate kina na tamata. Se na gauna eda na veitalanoataka kina na itukutuku bibi oqo ni ka me baleta na mate. Qo dua na iulutaga, ra veiwekani, eda veicoqacoqa tu kina ena loma sara ga ni lotu vaKarisito. Ka so era sa vakadeitaka, ka ra sa vakayagataka na itutu ni vunau me ra vunautaka kina ni dua na tamata sa mate nikua, koya sa lako sara i lomalagi, koya sa lako sara i eli. Ni dua na tamata sa mate nikua, ena gauna ena qito tiko kina na luvena, o koya ena sarasara tiko mai lomalagi. Ni dua sa mate nikua, gauna eda na lai buluti koya kina, ena bogi ya koya na wavoki tale mai. Ni gauna ena mate kina e dua, tadra o watina, tukuna o koya ni a qai mai na bogi o tamadratou, qo na ka mai tukuna. Ia na itukutuku, ra veiwekani, sa mai vakayagataki cala tu kina na itutu ni vunau, ka da sega ni kila se kau mai vei na kena dina. Ia na vosa ni Kalou, ra veiwekani, ni o na vakacakulia na veitiki ni Vola Tabu sa biuta toka oqori, e vakadeitaka vei keda na iVola Tabu ni dua na tamata sa mate, sa oti. Sa suka tale na icegu vei koya e nona, vua e solia. Sa na lesu tale na yago qele oqo me kuvu ni soso tale. Sa sega tale ni qai dua na ka e vakananuma tiko o koya. O ira ga na bula, o iko vata kei au, ko edaru ga daru kila ni dua na siga daru na mate. Ia o ira na mate, na gauna sa ra mate kina, sa sega ni dua na ka era kila. Ia o Jisu, turaga kei na marama, tukuna o koya e dua na vosa ni yalayala. O koya e vakabauti au, tukuna vaqo o koya ni, kevaka e mate, koya na bula ga. Tukutuku tale oya. Tukuna o koya, ke dua e mate ka vakabauti au, koya na bula ga. Ia kevaka sa bula tiko ka vakabauti au, o koya ena sega sara ni mate. Ia na vosa ni yalayala ni Turaga. Me vaka au kaya tiko, sa tukuna oti o Paula vei iratou mai Korinica, ni sa io kece ga na vosa ni yalayala ni Turaga. Ka ra sa vakaemeni oti vua ena vukuna, ena vuku ni vosa ni yalayala. Ka dina. Da raica tiko mai na italanoa me baleti Noa. Sa vosa oti na Turaga vei Noa. Noa, taya na waqa, sa na vakarau mo luvuca na vuravura. Nanuma na wekaqu, sa ta oti na waqa, ratou sa curu kece loma ni waqa, dabe mamaca tale tiko na waqa me vitu tale na siga. E rawa vakacava vua e dua na tamata se bera ni se raica na uca, se bera ni se kila na waluvu, me lai lokotaki tale tiko ena dua na mataqali bulibuli ni vale e vaka na waqa se bera ni laurai ena gauna ya, me vosota tiko na tiko vata kei ira na manumanu, na iboi, na cagi ena vinakati. Ia sa loka tu na loma ni waqa qo, ra veiwekani, me qai vosota tiko me vitu tale na siga. Sega ni rawarawa na ivakatagedegede ni bula ni vakabauta vaka oya. Ia oya, ra veiwekani, e taura ga na vosota. Me vaka eda raica tiko na bogi nikua, o koya ga e vakabauta, e vakatara na Kalou me vakatokai me luve ni Kalou. Ia o koya ga e luve ni Kalou ena rawa ni claim-taka se vakatusa ni nona kece ni ka dina na vosa ni yalayala era tu i ke. Ia oqo na vosa ni yalayala ni ka me baleta na mate. Tukuna o Jisu, kevaka iko vakabauti au, iko na sega ni mate. Ke o vakabauti au tiko, maroroya na nomudrau veiwekani kei na Turaga. Ke sa yaco mo mate vei iko ena bogi oqo, nomudrau, nodatou na suka i ke. Qai takoso mai vei iko mate. Kaya na Turaga, na nomu vakabauta oqori, dina ga ena kabulu na matamu, dina ga ni sa na suka na nomu icegu, ia kaya na Turaga, o na bula ga. Ia kevaka o sa bula ka vakabauti au, o na sega sara ni mate. Dua tale na vosa ni yalayala Turaga e kaya vei keda me baleta na nona lesu vakarua mai. Kaya o koya vei iratou na tisaipeli, raica, sa vuqa na tikina na vale nei Tamaqu. Ia au sa lako qo meu lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Ia kevaka sa sega ni dua na tikina e vakarautaki me nomudou, au sa lako qo meu lai vakarautaka. Ia keu sa lako, nanuma, au na cava? Au na qai lako tale mai, au na qai mai kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua kau sa tiko kina. Tolu na tiki ni Vola Tabu oqo, ra veiwekani, e talei ni da raica e tiko kina e vica na vosa ni yalayala uasivi. Kaya o koya, raica, au sa lako. Au sa lako, lai vakarautaka e dua na tikina, vakarautaka oti, au na lesu tale mai. Kua ni rarawa na lomamudou. Matai ni vakacegu e solia vei iratou na tisaipeli. Au sa lako lai vakarautaka e dua na tikina. Na ikarua ni vosa ni yalayala, e vakarautaka o koya e dua na vanua. Ikatolu ni vosa ni yalayala, tukuna o koya, au na lako, au na qai lesu tale mai. Qo na vosa ni yalayala, ra veiwekani. Dina e se bera tiko ni laurai. Dina ni se bera tiko mai. Ia o koya ga e vakabauta ni ka dina na vosa ni Kalou, koya oqo ena dei tiko na nona vakabauta, ena waraka tiko na siga ena lesu mai kina na Turaga. Na itukutuku oqo, ra veiwekani, ni Joni 14:1 ki na 3, na kena ki duadua ga sa i koya na vakabauta. O ira ga era vakabauta, kaya tiko vei keda na nodatou tikina, o ira ga era vakabauta era na vakatokai me ra luve ni Kalou. Ia na vosa ni yalayala oqo na nona lesu mai, a kena usutu levu duadua, ia na vakabauta. Kevaka e sega vei iko na vakabauta, o na vakatitiqataka tiko na lesu mai oqo. Ke o sa vakatitiqataka na lesu mai oqo, ra veiwekani, ka dra rawa meu kaya vei iko, sa na dredre tale ga mo vakabauta na veivosa ni yalayala era tu ena ivola oqo. Dua tale na vosa ni yalayala e veivakadeitaki vei keda na iVola Tabu. Nanuma, ra veiwekani, na vosa ni yalayala e rau lako vata kei na vakabauta. Ke sega na vakabauta, ena sega ni rawa ni o vakadeitaka ni ka dina na vosa ni yalayala era tu oqo, se na kena ivakaraitaki rawarawa sara. Baleta ni nona vosa ni yalayala na Kalou, o koya e sega vua na vakabauta, sa tautauvata ga ni sa vakanadakuya na Kalou. E sega ni Kila na Kalou. Ka bese tale ga ni vakabauta na Kalou, se cata tale ga o koya me kila, me soli koya me vakalou vua na Kalou oqo. Kevaka au vakatitiqataka ni sega ni donu, sega, era cala, sega ni dina na vosa ni yalayala tu oqo, sa tautauvata ga ni o sa taura tiko e dua na digidigi mo sa vakanadakuya na Turaga. Ena ivola ni Malakai na wase e 3, e talanoataki tiko kina, ra veiwekani, na nodra sa tagiyaso na Isireli. Ena nodra sa tagicaka tiko, e so na itovo vovou sa basika mai ena kedra maliwa. Sa tarai ira na rere. Ena gauna sa tuva kina na Kalou e matadra, na itovo caca kece koya sa raica tiko oqo na Turaga vei ira. Ka so vei ira na qase ni lotu, se o ira na uabula ena isoqosoqo oqo ni Isireli. Ena gauna sa raica, vakaraitaka mai kina na Turaga na itovo vovou sa basika tu ena nodra bula, koya sa lai vakavuna mera sa sega ni sotava tiko kina na veivakalougatataki ni Turaga. Era sa qai taroga na Kalou. Ena nona sa vinakata na Kalou me tukuna vei ira, raica, na itovo ca oqo sa basika. Ia oqo na ivakadinadina ni dua na tamata sa vakanadakuya na Kalou. Ni dua sa vakanadakuya na Kalou, ra veiwekani, ena sega wale ga ni da na raica ni sa sega ni lako mai valenilotu. Na tamata e vakanadakuya na Kalou, koya sa na lai bulataka tale eso na itovo ka sega ni vakalou. Ni o sa bulataka ga e dua na itovo koya e sega ni tokona na Kalou, koya e sega ni duavata kina na nona vosa na Kalou, ra veiwekani, cauravou, goneyalewa, yalovinaka, ena gauna ya o iko sa vakanadakuya sara tiko ga na Kalou. Rawa ni o mai lotu. Ia na gauna o rokataka kina, o vakaitovotaka kina eso na itovo e tawa kilikili, sa tekivu sara tiko ga mai na nomu sa tekivu tagole, mo sa lako, mo sa vakanadakuya na Kalou. Ya na itukutuku ni Kalou vei ira na Isireli e vola ni Malakai, ena nona sa vakaraitaka o koya vei Malakai, Malakai, tukuna vei ira na Isireli, niu sa raici ira tiko ni ra sa vakanadakui au. Vakanadakui au ena gaunisala, ra veiwekani, ni ra sa biuta na itovo vakalou, ka ra sa tomitomi tale na so na itovo vovou. Na daudara, na laba, na veivakasewasewani. Lai wilika na vakatava na vola ni Malakai na wase e 3. Gauna sa ra rogoca kina na Isireli na ivakaro ni Turaga kei na ka yaloyalo sa tekivu me vocia yani vakamalua vei ira na Kalou, sa tekivu me basika mai na rere vei ira. Era sa qai taro vua na Kalou, se gaunisala cava e rawa ni ra cakava me rawa ni ra lesu tale vua na Kalou, me ra tagole lesu mai, me rawa ni ra veitaratara tale vata kei na Turaga. Qai tukuna vaqo na Turaga, kemudou kila tiko ni o kemudou tale ga dou butakoci au tiko. Ni da raica na wase e 3 ni vola Malakai, ra veiwekani, e totolo na nona vakarikava na Turaga, na nona vakaraitaka tiko vei ira na itovo ni bula sa ka vou sa basika. Qai basika tale ga mai na nona qai vakaraitaka tale ga na Turaga na gauna e bulataki kina na itovo oqo. At the same time, na gauna vata ya, kemudou butakoci au tale tiko ga. E rawa beka ni da sega ni kila. Ya na vuna, ra veiwekani, era sesewa tiko kina na Isireli ena wase e 3 ni vakatava ni vola ni Malakai, ena nodra qai tukuna vua na Turaga, keimami butakoci kemuni vakacava? Ni da raica na vakanananu oqo, ra veiwekani, kaya na Turaga vei ira, kemudou butakoci au. Ia dou sa kaya, keitou butakoci kemuni vakaivei? Kaya na Turaga vei ira, kemudou butakoca tiko na isigana kei na imadrali. Qori e noqu. Raica ra veiwekani na revurevu ni ka rawa ni yaco ni o tomika ga vakalailai, se o tomika ga e dua na itovo ko e sega ni vakaivolatabu, era vakasucumi kece ga mai na veika ca. Totolo sara. E tautauvata tale ga ena gauna e digidigi kina e dua me ciqoma na Turaga. Na gauna ga iko ciqoma kina na Turaga, gauna ga iko vakaio kina vua na Kalou mo sa muri koya, e totolo tale ga mai na rika mai loma ni veivakalougatataki. E vaka tale ga kina na gauna sa tekivu me sa bulataka kina eso na tamata na itovo ca e sega ni vakaivolatabu, sa tautauvata sara ga na nona sa vuki, e totolo tale ga na nona vesuki koya na vu ni ca. Ena iyaloyalo oqori veiwekani, qai biuta vakafika kina vei ira na Kalou me rawa ni matata mada ga vakafika. Okay, qo na iyaloyalo. Kemudou butakoci au tiko. Baleta na itovo kece dou cakava oqori, na kena revurevu ga ni gauna dou sa vakanadaku au kina, na ka kece ko e dodonu me noqu, me vosa kina ena nomu vakasama, iko sa na sega ni okata me nona tale. Ka kece sa na nomu ga. Ia na vakadomobula ra veiwekani, ni noda siova yani eso na ivalavala ca, ko iko rawa ni kaya valavala ca lalai. Ia sa tekivu tagole sara tiko ga kina na yavamu vata kei na dakumu, sa vakanadakuya sara ga kina na Turaga. Sa qai tukuna kina na Turaga, kemudou butakoca tiko vei au na noqu isigana kei na noqu imadrali. Ia dou nanuma. Me vaka eda raica tiko ena bogi na italanoa nei Noa. Tukuna na Turaga, Noa, na Kalou vei Noa, Noa, au sa qai kila qo na bula ni cauravou ena nona na marautaka tiko na ca, ia au sa na sega ga ni na luvuca tale na vuravura. Au sa understand taka tiko na ituvaki ni bula. I ke ra veiwekani, vakaraitaka kina na Turaga, raica, na gauna dou na butakoci au tiko kina, ena dua na veicudruvi au na cakava vei kemudou. Sega wale ga ni dou na cudruvi o iko individually. Na cudru qo ena tara na matanitu taucoko. Sa ra qai kauwai na Isireli. Baleta ni ra sa raica ira ra veiwekani, na ka e cakava e dua na tamata ena rawa ni vakapoisonitaka e dua na isoqosoqo. Baleta o ira na isoqosoqo ra veiwekani, na gauna era sa raica kina o ira ni sa riba i tuba o koya oqo, ka ra sa lai vaqoroqoroya na ka e sa rawata, era na vakamuri koya. Se na nona lako oqo, era sega ni kauwai o ira oqo, o koya oqo ena lai lesu tale mai me mai culai ira tiko oqo. Se na nona lako ya ena lai veicula wavoki, me rawa ni ra raica ka sarava, ra vakamurimuria na ka sa cakava, ia sega ni ra kila ni ra sa lako tani tiko mai ena ivakavuvuli ko e maroroya tu na Kalou, me rawa ni nodra kina na vosa ni yalayala ni bula vutuniyau. Era sa qai taro na Isireli, Turaga, sa rui levu sara na tarabi sara ga na itotogi qori. Gaunisala cava me keimami lesu kina vei kemuni? Sa qai kaya na iVola Tabu, kaya na Turaga, dou kauta kece mai vei au na sigana ki na noqu lololo, me so kina na kakana na noqu vale. Tukuna i keri na Turaga, kauta kece mai na isigana ki na lololo, me so na kakana ena noqu vale. Na isigana, ra veiwekani, e sega tale ni tiko vei dua. Tiko qori vei iko. E vakalougatataki iko kina na Kalou. Na isigana e dua ga na tiki ni ka lailai sara mai na ka levu e vakalougatataki iko kina na Turaga. Vakatusa tiko na Turaga, yalovinaka, na isigana ni ka kece iko rawata, yalovinaka, kauta mai. Baleta e ka lailai sara mai na ka levu iko rawata, me mai so mada ga, me mai toka na noqu vale. Vakasamataka na wekaqu, na levu ni ka iko sa rawata tiko edai. Kevaka o sega ni vakasuka lesu tiko na nona na Kalou, tukuna o Malakai, mo vakarautaki iko tiko na dua na veicudruvi ena cudruva kina na Kalou. Sega wale ga ni nomu bula as a person, ena cudruva kina na vanua. Sa qai kaya o koya, raica, gauna o koto mai kina, qai wawa vakalailai, sarasara. Kena ibalebale, ra veiwekani, ni o sa kauta mai edai, kakua ni o namaka ga ni mataka sa basika. Tukuna na Turaga, qai vakatovolei au mada kina. Rawa ni basika ga mai ni mataka. Rawa ni basika mai ena yabaki vou. Rawa ni o sa mate, eratou na qai vakaemenitaka tiko na nomu kawa. Na bula levu eratou sa ciqoma mai na nomu tomika iko na ivurevure ni kalougata, ni a dina ena nomu vakanananu na vosa ni yalayala ni ka dina. Sa qai kaya o Jiova ni lewe vuqa, au na dolava, seu na dolava se segai na katuba ni lomalagi, ka sovaraka vei kemudou na ka ni veivakalougatataki me sautu dina sara. Gauna sa tukuna kina na Turaga o Jisu, na ka na yaco kevaka dou via lesu, kei na taro era sa lomaleqataka tiko, Turaga, me keimami lesu vakacava? O sa tukuna mai oqori keimami butako tiko. A qai tukuna ga na Turaga, dou solia ga mai na ka e noqu. Na Kalou, na wekaqu, koya e sega ni vinakata kece na ka koya e solia tu qori vakalevu vei iko. Tukuna o koya, na ikatini wale ga ni ka, na isigana wale ga dou solia mai, me bau mai tawa toka mada ga vakalailai na noqu vale. A qai tukuna na Turaga na vosa ni yalayala. Ni o na cakava oqo, kaya na Turaga, matai, au na dolava vei kemudou na katuba mai lomalagi. Kena ibalebale na wekaqu, kevaka iko se bera ni se vakabauta na opportunities ni tadola vei iko na veimata ni katuba, kevaka o se sega ni se vakajinajinataka tiko ya, qo na kena ki. Tukuna na Turaga, solia ga mai na ka e noqu. Na ka iko vinakata tiko ena vuravura oqo me tadola mai vei iko na kena mata ni katuba, qo ga na kena ki. Ka ga e noqu solia mai. Au warai ni vinakata kece koya tiko qori vei iko. Ka ga e noqu. Kaya na Turaga, dou qai vakatovolei au, se au na dolava na mata ni katuba ni veivakalougatataki mai lomalagi se sega. Kena ikarua, ena sovaraki vei kemudou na kalougata. Eda na vakaemenitaka tiko ga na vei blessings kece ena basika mai ena noda bula ena veisiga. Na bogi qai suka i ke, sa soli vei au dua na waqa ni vola, e kau sara mai Amerika. Au lai wilika i vale e 1000 na dola. Na ki ni nomu vakasuka tiko vua na Kalou na ka e nona. Kena ikatolu, tukuna o koya, au na vunauci ira na dauvakacaca ena vuku ni nomu qele. Nanuma na curse e tukuna na Turaga, ni o sega ni vakasuka oqo, ni o sa bulataka na itovo oqo, ni o sa vakanadakui au, na cudru au vakarautaka tiko oqo, sega wale ga ni o na cudruvi kina o iko individually, ena cudruvi kina na matanitu, na vanua. Ia na gauna eda vakasuka kina, ra veiwekani, na Kalou ena tarova taucoko na vakacaca koya ena sasaga mai ena nomudou qele. Ena sega ni sewaruti na vua ni nomudou vaini ena qele. Ke o dau teitei, se cava ga na taba ni cakacaka iko qarava tiko ena gauna oqo, na Turaga ena sega ni vakatara me toso yani na dauvakacaca, me vakacacana na ivurevure ni nomu bula. Ni o cakacaka tiko, Ke o vinakata me maroroi nomu cakacaka, ke o vinakata me tubu tiko nomu bisinisi, ke o vinakata me tadola tiko mai vei iko na vei opportunities kece, me rawa ni rabailevu tiko ga na ka iko nanuma e yaga tiko vei iko kei na nomu matavuvale kei na communities. Kaya na Turaga, kena ki qo. Baleta e tu kina na noqu vosa ni yalayala. Ena vosa vakalougatataki kemudou na veivanua kece ga. O na rogoca ni ra talanoataki iko. O na rogoca ni ra veitalanoataka na ka qo, e cavuti tu na yacamu me isabolo ni ka vinaka, ni ka vuni o cakava, baleta na cava? Ni o dei tu ena vosa ni yalayala ni Turaga. Dou na vanua dau rekitaki. Era na marautaki iko. Ni o na lako yani ena veitolatola ni sala, ena veisaqata ni yasa ni koro, era na kidavaki iko ena marau na tamata. Baleta na cava, ra veiwekani? E dua na vakarau ni bula iko cakava tiko, e ka vou vei ira tale eso era sega tu ni kila. Ia sa iwewe tu ga ni gusudra nodra na talanoataka tiko. Se rawa vakacava ni keimami tiko vata ga ena dua na vanua, keimami dredre tiko ni biuta na kakana ena dela ni teveli. Ia o koya oqo, era curu na tamata, era sinai na tamata, era kana, era mamau, era lesu. Lai basika tale mai eso, e rawa vakacava? Ena rawa ga ni na basika na bula oya na wekaqu, kevaka e rerevaki tiko na Kalou, kevaka e vakabauti tiko na Turaga. Ena gauna nei Noa, biuta kina na Turaga e dua na vosa ni yalayala. Kaya koya na Kalou, a sa vosa vei Noa na Kalou, vei iratou tale ga na luvena, sa qai kaya, raica, o yau na vakadeitaka na noqu veiyalayalati vei kemudou kei ira nomudou ka e muri, kei na ka bula kece ga sa tiko kei kemudou, ka ni na sega tale ni muduki laivi na ka bula kece ga ena waluvu, ia na sega tale na waluvu ena kawaboko kina ko vuravura. Sa mai soli ke e dua na vosa ni yalayala na turaga kei na marama. Sa solia na Kalou me rau veiyalayalati kina vata kei na tamata. Ena vakadeitaki, turaga kei na marama, na veiyalayalati oqo me yacovi keda sara mai eda tiko ena ivakataotioti ni gauna oqo. Se o keda eda tiko sara oqo na gauna e muri sara. Cava na veiyalayalati? Ena sega tale ni dua na waluvu. Ena sega tale ni na vakamatei na tamata ena waluvu. Kaya na tikina e 12 kei 13, a sa kaya na Kalou, oqo na ivakatakilakila ni veiyalayalati au na lesia vei keda kei na ka bula kece ga sa tiko kei kemudou ena itabatamata kece ga. Ra veiwekani, na Kalou e sega ni dau lasu. Na Kalou e sega ni dau guilecava, ra veiwekani, na nona vosa ni yalayala. Na ka kece e tukuna ena qai mana. Ia rawa ni mana edai, rawa ni mana ni mataka. Ia sa ka bibi mo maroroya tiko ga na nomu vakabauta. Na ivakatakilakila oqo, ra veiwekani, era na raica na itabatamata kece ga. Qai kaya na tikina e 13, au na lesia na noqu drodrolagi me tu ena o, ia oqo sa kena ivakatakilakila ni noqu veiyalayalati kei vuravura. Mai na gauna nei Noa me yacova mai nikua, ra veiwekani, na veiyalayalati e tukuna tiko na Turaga ni na sega ni na vakamatea tale na tamata. Mai na gauna oya me yacova na gauna e muri sara oqo, e dina tu ga na vosa ni yalayala ka vakaliliga kina na Kalou na kena drodrolagi me ivakadei ni veiyalayalati vata kei na tamata. Mai na gauna ya, ra veiwekani, me yacova mai nikua, e se laurai tiko ga na veiyalayalati oqo. E sega vakadua ni dau lasu na Turaga. Qo na veiyalayalati ni Kalou vata kei keda eda tiko e vuravura. Kawa tamata taucoko, eda vakavinavinaka, ra veiwekani, ni tu na kena ivakadinadina ena vuravura oqo ni bula tiko na Kalou. O ira kece na veitabatamata, na veimata vakabauta era tu e vuravura edaidai. Dua na ka e talei kina, ra veiwekani, na italanoa ni waluvu. Baleta o vuravura nikua era raica kece tu. Ni gauna e tau kina na uca, sa vakarubeca kina e lomalagi na Kalou na nona drodrolagi. Era raica kece na veimatalotu. Era raica kece na veimata ni tamata era tu e vuravura oqo. Me ivakadinadina ni Kalou na ka e a cakava ena gauna nei Noa, e ka dina vakaoti. Ia turaga kei na marama, na taro eda taroga, ni mai biuta na Kalou na nona vosa ni yalayala, mai vakadeitaki ena drodrolagi meda na dau raica tiko. Na cava e vakayagataka kina na Kalou na drodrolagi me ivakadei ni nona vosa ni yalayala? Na veivosa ni yalayala kece eda sa vulica tiko nikua, ra veiwekani, ena gauna iko na raica kina na drodrolagi me vakadeitaka tiko na nomu vakasama, sega wale ga ni o koya na vosa ni yalayala oqo ena dina tiko. Na veivosa ni yalayala kece era tu ena iVolatabu, ena vakavotukanataka mai na Kalou ena dua na siga. But why rainbow? Na cava e dinitaka kina na Kalou na drodrolagi? E tukuni vaqo, ra veiwekani, na roka ko e tiko ena drodrolagi e ologa na roka kece ga eda rawa ni raica. Ke katabuto tiko vuravura, se cila kaukauwa tu na siga, na gauna e rube kina e lomalagi na drodrolagi, keda rawa ni raica kece yani. Drodrolagi e rawa ni cila basikata na roka kece ga ena gauna cava ga. E vakadeitaka tiko vei keda, ra veiwekani, na veivosa ni yalayala kece ni Turaga, se draki ni bula cava iko na sotava. Ke o sotava tiko na dredre, ka o sa taura na vakabauta ni Turaga, koya ena vukei iko, me vaka ga na drodrolagi e dau raici basikati ena gauna cava ga, e vaka kina na vosa ni yalayala taucoko. Se draki ni bula cava iko sotava, na vosa ni yalayala ni Turaga e dei tu ga. Dua na siga o na sotava na kena dina. Na roka ni drodrolagi, ra veiwekani, e tukuni vaqo, ni gauna eratou na waki vata kina na vitu na roka e tiko ena drodrolagi, gauna eratou na waki vata kina, eratou na solia mai na roka vulavula serau totoka. Ia na veivakurabuitaki ni nona digitaka na Kalou na drodrolagi, baleta ni na raica na tamata kece ga ena veigauna kece ga. Ni da na yali yani, ra basika tale mai eso na itabatamata, ni se bera ni oti na vuravura oqo, era na raica tale na drodrolagi. Ia ni waki vata, ra veiwekani, e solia mai e dua na roka vulavula talei. Me ivakadinadina, turaga kei na marama, ni vosa ni yalayala kece ni Turaga era tu ena iVola Tabu, e yavutaki tu ena nona lomana e savasava. E rarama tu na nona rai, ka sega vakadua ni wasea koya e dua na tamata. Ena gauna e via solia kina me vakavotukanataki kina na vosa ni yalayala, ena solia ga koya, se o roka ni yago cava, se o yabaki ni bula cava, ia ena bibi ga me tiko vei iko nomu vakabauta na Turaga. Na roka oqo, ra veiwekani, e vakatakilakilataka na nona lagilagi na Kalou. Kaya na tikina e 14 kei 15 na wase 9. Ia na yaco ni sa kauta na o me vakarurugi vuravura, ena qai raici na drodrolagi ena o, kau na qai nanuma na noqu veiyalayalati au sa ia vei kemudou. Na drodrolagi, ra veiwekani, e vakananumi keda kina na Kalou, ni o koya na Kalou e Kalou dau lewa vakadodonu, ka yavutaki tale tu ga na nona lewa ena loloma. Ena gauna ni dredre, ra veiwekani, na drodrolagi e vakadeitaka vei keda ni Kalou ena dau tiko vata kei keda. Ena dau mosimosi beka na veika eda dau cakava. Ia na sega ga ni dau vunia vei keda na Turaga na nona loloma. So na draki ni bula iko sotava tiko nikua, o sa via laveliga beka, o sa via soro beka. Ia yalovinaka ke o raica na drodrolagi ni mataka, se na veitaba ni siga cava tale na veisiga ni mataka, ni salavata kei na gauna dredre ena dau vakatara tiko na Kalou. Ia me kakua ni yali vei iko na daku ni drodrolagi ya, e vunia tu kina na Kalou na nona loloma vei keda. Kaya na tikina e 17, A sa kaya vei nona Kalou, oqo na ivakatakilakila ni veiyalayalati au sa vakadeitaka vei au kei na ka bula kece ga sa tiko e vuravura. Drodro lagi na wekaqu, na ivakadei ni na dinata tiko na Kalou na nona veiyalayalati kei na tamata me tawamudu. Era na raica tiko na tamata kece ga. Na drodro lagi, e kei ira veiwekani, eda marau, o koya e sega wale ga ni dua na roka e waki vata qai solia mai na vulavula, na savasava. Na drodro lagi, ra veiwekani, ena itukutuku oqo e vaka tale tiko ga e dua na kosipeli e kaciva tiko na tamata meda cakava e dua na digidigi vua na Turaga. Na drodro lagi e vaka tiko e dua na kosipeli, ra veiwekani, e vakananumi keda tiko meda vunautaka yani e vuravura na nona loloma savu na Kalou, ka sega ni dau wasea na tamata, se roka ni bula cava, se o mata vakabauta cava. E dusia tale ga vei keda, turaga kei na marama, na iVola Tabu, na drodro lagi, ena ka vakaraitaka o Jisu, ni tu vei koya na bula. Ia na rarama ni tamata na bula. E cilava na butobuto na rarama, ia na butobuto sa sega ni kunea. Qo na ka e rawa ni cakava na drodro lagi. Baleta na drodro lagi e vaka tiko e dua na kosipeli, ra veiwekani. E vakaraitaka tale ga vei keda na inuinui ni Turaga o Jisu, koya ena kauta mai na bula, koya e rawa duadua ga ena nona sa tucake tale, sega na nona kaukauwa ga, ena nona kaukauwa o Tamana. Baleta ni o koya na rarama kei vuravura, baleta ni o koya na dauniveibuli ni tamata kece ga, o ira tale ga era vakabauta na Turaga, ra veiwekani, era na ciqoma na loloma tawa vakayalayala ni Turaga. Era na mosita tiko, era na maroroya tiko na savasava ni loloma oqo. Baleta oqo na loloma e vaka tu e dua na uciwai drodro, sega ni tarovi rawa. Eda na ciqoma tiko ga, eda na marautaka tiko ga, ra veiwekani. Na drodro lagi, na kena roka e vitu, ra veiwekani. Na matai ni roka na damudamu. Na roka oqo, ra veiwekani, vakatakilakilataka tu na vuku vata kei na kaukauwa. Na roka oqo na damudamu. Kena ikarua na orange. So beka ra dau tukuna tu na kena vakaviti, sa guilecava. Ia na roka oqo e vakatakarakarataka na maqosa kei na yalololoma ni Turaga. Na dromodromo, na yellow, e vakatakarakarataka na vuku savasava vata kei na lomakasa. Na ikava ni roka na drokadroka, e vakatakarakarataka na bula koya e sautu vakaoti. Na roka oqo na karakarawa, e vakatakarakarataka na wai, na wasawasa, se na vuravura vakayalo. Kena ikaono koya e vakatokai tiko na indigo. Na roka oqo, ra veiwekani, e vakatakarakarataka ni da na rawa ni raica na ka e sega ni dau rairai. Kei na violet, e vakatakarakarataka na sema ni tamata vua na Kalou. Qo na roka e vitu e digitaka na Kalou me wakia vata na Kalou, me qai biuta tu o koya ena vuravura oqo mai na gauna nei Noa, ra veiwekani. Koya na vuna e sa rui bibi kina vei au na noqu tagica vua na Kalou me solia mai na itukutuku oqo. Baleta na cava, ra veiwekani? Sa itukutuku ni gauna makawa, ia ka sa bula tiko edaidai. E vakadinadinataki tiko na ka yaco ena siga oya, o koya na drodro lagi oqo. E toka i vuravura. E sega ni biu ena dua na yasa daku ni veikau. E toka sara ga e vuravura. Drodro lagi vata ga tou raica i ke, era raica tale tiko ga mai na koro. Sega ni duidui. E dua tiko ga na drodro lagi. E dua ga e biuta e cake na drodro lagi. E dua ga na mona e biuta vata na kena roka e vitu, me rawa ni raica na tamata kece ga, ena gauna kece ga, ena draki ni bula cava ga. Baleta e kauta tu mai vei keda na tamata na inuinui. Ni da rai ena lomalagi, ra veiwekani, kaya na tikina e 14: Ia na yaco niu sa kauta na o me vakarurugi vuravura, ena qai raici tiko na drodro lagi ena o, kau na qai nanuma noqu veiyalayalati. O turaga kei na marama, mai na vuravura ya ena gauna nei Noa, e tevuki ena lomalagi me rawa ni ratou raica vakavuvale. Eratou raica yadudua na luve i Noa. Eratou raica na vugodrau o Noa. E a raica na wati Noa. Qai salavata mai na kena vosa rogorogo vinaka ena veitataunaki ni Kalou ena ka me baleta na nodratou kawa, koya na qai basika mai. E vinakata na Kalou mo kila, ena daku ni o e tiko kina e dua na rarama, e tiko kina e dua na inuinui. Talei, ra veiwekani, ni sega ni o koya ga oqo na vanua e biuta kina na Kalou na drodro lagi oqo, koya i vurevure ni vakacegu. Ena valenisoro mai lomalagi, e a vakaraitaki tale ga vei Joni na drodro lagi oqo. Ena ivola ni Vakatakila na wase e 4. Ia ko koya sa tiko kina ena itikotiko tabu ni Kalou, sa rairai me vaka na vatu jasipa kei na satiusa. Ia sa dua na drodro lagi sa vakavolivolita na itikotiko vakaturaga, sa rairai me vaka na emeralita. Na drodro lagi, ra veiwekani, ni da rai cake i lomalagi ena gauna ni draki ca, sa tiko na inuinui. E bula tu na Kalou. Ena valenisoro mai lomalagi, ena background ni tikotiko vakaturaga, rube tale tu ga kina na drodro lagi, ra veiwekani. Me vakadeitaka tiko vei keda ni Kalou, koya sega ni dau taura vakamamada na nona vosa ni yalayala, koya e lili toka e matamu ena veigauna ni draki ca. Sa na yaco mai na gauna meda sa na toka tu kina e lomalagi, eda na lai raica tale ena daku ni tikotiko vakaturaga na drodro lagi vata ga eda dau raica tiko ena vuravura oqo. Me vakadeitaka tiko vei iko vata kei au ena bogi edaidai, na Kalou koya na sotavi iko nikua ena gauna o sucu kina vakayalo, ena gauna o vakatusa kina ni sa nomu na Kalou, ka o sa vakabauti koya. Ni o taura tiko na vakabauta ya, ra veiwekani, drau na sota tale vata kei koya na itaukei ni drodro lagi. Me na vakadeitaka vei iko, koya sega ni dau vaqitoqito ni cakava na nona vosa ni yalayala. E tevuka tu o koya na drodro lagi oqo, ra veiwekani, me isoqoni ni nona iserau, ka rawa kina vei ira na ka bula, tou na ka bula e va, kei iratou na qase e 24, kei ira na lewe i lomalagi, oba vakaoba na agilosi, ena veisiga me ra tusanaka ka kailavaka tiko, e dodonu, e dodonu ko Jiova ni lewe vuqa. Ena wase e 10 ni ivola ni Vakatakila, ra veiwekani. Ia au a raica e dua tale agilosi kaukauwa lako sobu mai lomalagi, vakaisulu na o, ia sa vakaisala ena drodro lagi. Sa vaka na matanisiga na matana, a sa vaka na duru bukawaqa na yavana. Na kena irairai, ra veiwekani, na agilosi oqo sa vakai Karisito Jisu ga, baleta na yavana kei na matana, na drodro lagi ena uluna, domona e vaka na laioni sa tagi, ka cavuta tiko na nodratou vosa na kurukuru e vitu. Eda raica tale, ra veiwekani, na ivola a via vola na qase oqo o Joni, na ka e tukuna, me rawa ni vakamacalataka o koya na ka sa raica. Sa qai rogo mai na domo mai lomalagi, mo dregata, kakua ni vola. Cava na itukutuku e vakaraitaki vei Joni? Kuria na tikina e 6. A sa bubului vei koya bula ka sa bula tawamudu, o koya ka buli lomalagi kei na veika sa tu kina, kei vuravura kei na veika sa tu kina, kei na wasawasa kei na veika sa tu kina, ni na sega tale e dua na gauna me vo. Qo na itukutuku ni agilosi ena wase e 10. Koya ka laurai ni a vakaisala tiko ena drodro lagi. Ka da sa umana vata oti kece tiko mai na ibalebale ni drodro lagi ena gauna nei Noa, kei na ibalebale ni drodro lagi ena wase e 4 ni ivola ni Vakatakila. Ia ni mai laurai tale ena drodro lagi oqo vei koya na agilosi kaukauwa, butu tu na yavana, dua ena vanua mamaca, dua ena matasawa. Via vola o Joni na itukutuku e rogo mai gusuna, qai tukuna mai na agilosi, kakua ni o vola, dregata ga. Na cava na itukutuku? Ena tikina e 6. Na itukutuku ni sa sega tale na gauna, sa vo. Mo lako, parofisai tale. Na itukuna na itukutuku, na veimatanitu, na veivanua. Ia na drodro lagi eda raica, ra veiwekani, ena gauna nei Noa, sa veiyalayalati e sega ni mudu. Na drodro lagi ena Vakatakila na wase e 4, na veiyalayalati, sega wale ga ni veiyalayalati me baleti iko vata kei au daru lai sarava. Sa veiyalayalati tale ga baleta e dua na itukutuku ni veitonaki, dua na itukutuku ni veilaboci, dua na itukutuku e vakaraitaka na Kalou vei iratou na isoqosoqo loya e vitu mai na wase e 2 kei na wase e 3, na veidredre era lako curuma. Lai basika mai na wase e 4, basika mai kina na drodrolagi me ivakadei ki na veisoqosoqo lotu oqo ka ra tu kina o ira na lewena kei na veidredre ni bula era sotava. Ia na wase e 10, turaga kei na marama, sa mai veivakadeitaki tiko kina na Turaga na itukutuku ni sa sega tale na gauna, sa vo. Ni ratou gole tiko mai na matasere ena bogi nikua, au veivakananumi tale vei iko vata kei au ena bogi edaidai. E sega vakadua ni dau lasu na noda Turaga ena veivosa ni yalayala kece e cavuta. Ia na digidigi e nomu ena bogi edai. Ke o via rogoca, ia mo vakarorogo sara. Ke o sega ni via rogoca, sa nomu na digidigi. Ia mo nanuma ga, ra veiwekani, o koya na Kalou oqo sa tale oti ena vuravura oqo. Koya sa mai mate ena vukumu. Kaya na iVola Tabu ena Jone wase e 3, tikina e 16: Sa lomani ira kai vuravura na Kalou, solia kina na Luvena. Ena kauveilatai, turaga kei na marama, sa mai tuberi kina na kamunaga ni veisorovaki. Sa isoro ni noda bula tabu yani na tamata ena ivalavala ca, ka ivakadei tale ga ni noda sa mai vakadonui vua na Kalou ko Tamana. Ia na drodrolagi, ra veiwekani, e kaya tiko vei keda na iVola Tabu: Ia na yaco niu sa kauta na o me vakaruqi vuravura, dou na qai raica na drodrolagi ena o, kau na qai nanuma tiko na noqu veiyalayalati au sa ia vei kemudou. Sa nodaru itavi, sa nomu itavi na wekaqu, me daru vakaio ga ka ciqoma na veivosa ni yalayala kece era tu ena vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni yalayala oqo e baleti iko sara ga vata kei au. Daru rogoca na domo ni sere ena bogi nikua. Rawa ni sotava tiko na dredre. O na rawa ni vakatitiqataka tiko na vosa ni yalayala ni Turaga. Ko na sega beka ni na kila se gaunisala cava mo na lesu kina vua na Kalou. Au vakanuinui ni na vosa vei iko na Yalo Tabu ena bogi nikua. Era taro na Isireli, Turaga, me keimami lesu vakaivei? Sa rawa ni lasami tiko beka e dua na bula, iko sega ni kila na kena revurevu. Sa na rairai dredre beka na nomu na tikica tani na ka e dodonu me nona. Baleta ni sa levu na ka e tu e vuravura sa vesuka na yalomu. Ia na wekaqu, daru se bera ni se bera. Ia vakadeitaka vua na Turaga mo lesu vua. Ka vakanadakui vuravura tale. O yalataka vua na Kalou ni o sa na nona. Kau vinakata mo sotava na veivakalougatataki. Ko e solia duadua ga na Turaga me vaka na nona ka, dau vakatovolei au mada. Ena kilikili me daru vakatovolea na wekaqu. Baleta ni o koya ka vaqo e noqu lomalagi kei vuravura. Na veimanumanu kila kei ira era sa tiko kina. Kaya na Turaga na Kalou o Jiova, e noqu o vuravura kei lomalagi. Ena rawa wale ga ni na dolava na Kalou na mata ni katuba ni veivakalougatataki vei iko, kevaka o na lesu vua. Vosa ni yalayala era tu ena nona vosa e baleti kedaru ga. Sa nodra ga o ira era lomani koya kei ira era vakabauti koya. Ke sa i koya na nomu digidigi ena bogi nikua, ra wekaqu, me vaka au sa kaya tiko, se bera ni daru se bera. Wawa tu na Kalou me na ciqomi iko. Ia ke koya na nomu digidigi ena bogi nikua, tu cake vata kei au ena iotioti ni gauna, me raica o lomalagi ni sa dei na nomu vosa ni yalayala, me rawa ni solia vei iko na Turaga na ka e dodonu me nomu, ka vola tu na Kalou ena nona vosa. Tu cake me daru masu vata ena bogi nikua. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na nomuni sa vosa vei keimami. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni yalayala na Kalou. Era tu ena nomuni vosa. Ka sa kena isoqoni taucoko na Kalou na drodrolagi o ni sa vakaduria e lomalagi. Me keimami raica tiko. Me keimami vakadeitaki tiko. Me keimami vakananumi tiko kina. Ni ka dina kece na ka kece o ni yalataka na Kalou. Sega wale ga ni keimami na raica tiko na Kalou na bibi ni nomuni vosa ni yalayala ena veigauna ni draki ca. Talei ra veiwekani, ni da raica tale ga ena nona vosa na Kalou, vinaka vakalevu Turaga, ena itikotiko tabu mai lomalagi. Keimami na lai raica tale ga kina. Sa ivakadei Turaga ni o kemuni, o ni dau dinata tiko na veika kece o ni tukuna. Ia ni vukei keimami Turaga me keimami sa kalawa yani vei kemuni. Qo saka na neimami masu, keimami sa kerekere ena dua bulu ga na yaca keimami vakabauta. Na yacamuni duadua ga Jisu Karisito na neimami Turaga, neimami Kalou, ka neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Ena kudratou na nomuni dauniveiqaravi ena ikatini ni bogi nikua. Gadreva meu vakavinavinakataka na nomuni yaco rawa mai ni da mai rogoca vata tale na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai. Taumada eda vakavinavinakataka na tamata ni Kalou Talatala Kaveni ena yakavi nikua, ena nona loloma na Kalou, rawa ni mai tu cake me vakadewataka tale tiko na itukutuku ni loloma ni Kalou kivei keda ena yakavi nikua. Vakavinavinakataki tale ga kemuni kece sara na vulagi ni yaco tiko mai ena veibogi ka vaka kina na bogi nikua, me da mai rogoca vata tiko na itukutuku ni veitalevi ni nona loloma na Kalou kivei keda. Vakavinavinaka tale ga vei ira na sema tiko mai ena mona livaliva ni vakautukutuku ena veivanua era sema mai kina ena yakavi nikua. Sa ka levu na vakavinavinaka ena vukudratou na dauniveiqaravi ena Brisbane Fijian Church. E vakatetei tiko yani na vakavinavinaka kivei kemuni yadudua sara, sa nuitaka ni na vakalougatataki kemuni na Kalou ena itukutuku eda sa talevi kina ena yakavi edaidai. Vakavinavinaka tale ga vei iratou na cauravou, goneyalewa na vakaitavi tiko ena bula moce tiko na noda soqoni ena sere vakalomalagi. Ka levu na vakavinavinaka, sa nuitaka ni na vakalougatataka tiko na taledi na Kalou ena nomudou bula. Ni tiko na veiwekani, ni tiko na vulagi, ni tiko na vakarorogo tiko mai, sa mai lesu tiko ni veiqaravi ena yakavi nikua, meu vakadewataka yani na vakavinavinaka levu sara kivei keda yadudua. Sa vakataka na keda. Eda kua ni guilecava, ena siga ni mataka sa iotioti tiko ni noda soqoni ena vanua oqo ena Mount Gravatt, ena tara tiko kina na iulutaga talatala Mo Digidigi Donu. Kua ni calata nomu kalougata ni mataka, sota tale eke ena 7 na kaloko, meda mai rogoca tale na iotioti ni tukutuku ena rua na macawa eda sa veitalevi tiko mai kina. Vei keda ga na tiko ena loma ni valenilotu ena yakavi nikua, tou vakadewataka tiko mai na veiqaravi ni tiko na wai katakata, meda lai vakayagataka ena yakavi nikua, ni bera ni da na suka lesu tale tiko yani e vale ena yakavi edaidai. Ni tiko sobu na neimami vulagi, ni tiko na vakarorogo tiko mai ena veiyasai Australia, ena veiyasai vuravura, au mai vakadewataka tiko na vosa ni vakavinavinaka kei na vica na itukutuku lekaleka ni veivakananumi. Sa vaka sara tiko na kena.